Assalawma áleykum, húrmetli doslar, húrmetli qádirdanlar. Búgin Qaraqalpaqstan telekanalında Talant shou televiziyalıq tańlawında sizlerdi kórip turǵanıma júdá hám quwanıshlıman. Demek, bizlerde talantlar júdá hám kóp eken. Álbette, elimizde qábiletli jaslarımız, talantlı jaslarımız júdá hám kóp. Olar kóplegen jarıslarǵa qatnasıp, kóplegen tańlawlarǵa qatnasıp, ózleriniń talantların dúnya júzlerine taratıp atırıptı. Demek, usı búgingi kórsetiwimiz de usınday talantlardı dúnya júzine taratıwdı bizler júregimizge túygenbiz. Demek, húrmetli doslar, búgin sizlerdi sınaqtan ótkizemiz. Kim qanday talant iyesi, óziniń talantı menen hámmeden birinshi bolıwǵa háreket etedi. Televiziyalıq tańlawımızdıń, álbette, óziniń tóreshileri bar. Olar bizlerdiń ustazlarımız. Búgingi usı talant shouımızda ózleriniń hadalıy bahaların berip, sizlerdiń talantlarıńızǵa ózleriniń mine usı bahanı qoyaman dep ózleriniń tayarlanıp otırǵan húrmetli bizlerdiń ustazlarımız. Ózbekstan mámleketlik kórkem óner hám mádeniyat institutı Nókis filialı rejissyor hám aktyorlıq sheberligi kafedra ustazımız Máryash Tájiǵalieva. Kóplegen oyınlarǵa hám, húrmetli doslar, házir sizler kim qanday oyın kórsetse, soǵan óziniń bahasın beremen dep otırǵan Nókis qánigelestirilgen mádeniyat mektebi xoreografiya ustazımız Dámexan Ibragimova. Endi, endi, endi milliy taraw, milliy taraw, ol Nókis qánigelestirilgen mádeniyat mektebi baqsı ustazımız Maqset Áykeev. Ustazlar, búgingi tańlawımızǵa xosh kepsizler. Búgin tańlaw ózgeden ózgeshe. Demek, sizlerge bir soraw menen múrájat etpekshimen. Búgingi kórsetiwimizdiń, búgingi tańlawımızdıń ózgeden ózgeshe bolıwı hám sizler qanday nátiyje kútip otırıpsız? Sonı ózińizdiń bir oy-pikirlerińizdi aytıp ótseńiz. Assalawma áleykum, húrmetli búgingi Talant shou kórsetiwiniń qatnasıwshıları. Álbette, usı Talant shou kórsetiwi uyımlastırıp atırǵan hámmege úlken minnetdarshılıq bildiremiz. Talantlı jaslardıń talantın júzege asırıwǵa kóp járdem beredi dep oylaymız. Álbette, bizler de tóreshiler ózlerimizdi usı balalardıń sol joqarı dárejelerge jetiwine, ózleriniń talantların xalqımızǵa kórsetiwine usı kórsetiw járdem berse, bizler de olardı jaqsılap bahalaymız dep oylap otırıppız. Házir endi hár birine áwmet tilep qalamız. Raxmet, ustaz, saw bolıń. Ustazlarımız aytıp atır ǵoy, minekey, házir jas talantlı balalarımız kóp. Búgin, minekey, Quda qálese, jaqsı nárselerdi kútip otırmız mına saxnada. Ózleriniń bir talantın, qanday ustazlardan tálim alǵanların, úyrengen zatların endi bizler bahalap beriwimiz kerek eken, Quda qálese, hámmesi bir jaqsı boladı dep oylayman. Raxmet. Hámmege áwmet tileymen. Raxmet. Álbette, qatnasıwshılarımız usı sózlerdi, niyetlerdi esitti dep oylaymız. Demek, ózińizdiń talantıńızdı qanday dárejede atqarıp shıǵasız, bul ózińizge baylanıslı. Olay bolsa, húrmetli ázizler, húrmetli doslar, búgingi Talant shou televiziyalıq tańlawımızdı baslaymız. Olay bolsa, búgingi Talant shoudıń dáslepki ortamızda qatnasıwshıları Dápshiler gruppası! 1% talant, 99% miynet deydi. Bul sóz qanshelli dárejede durıs? Bunı, bul dáp instrumentin úyreniw ushın, álbette, ekewi de kerek. Kóbinshe miynet kerek boladı bizlerge. Talant hám kerek. Bizler 22-sanlı muzıka hám kórkem óner mektebiniń urma klasınan oqıymız. Házirde muǵallimimiz Jiyemuratov Berdaq hám Qutlımuratov Keńesbay. Házir bizlerge qanday ónerińizdi kórsetejaqsız? Bizler dáp shertip beremiz. Dáp usılları shertip beremiz. Onda áwmet, jigitler. Al endi usı toparǵa, yaǵnıy dápshiler toparımızǵa bizlerdiń tóreshilerimiz, yaǵnıy ustazlarımız qanday pikirlerin bildiredi? Bular endi házir muzıka, 22-mektepte muzıka balalar mektebinde oqıp atqan balalar ǵoy endi bular. Házir mine, jaqsı nárselerdi kórsetip atır ǵoy, mine ózleriniń nesin ne qılıp atır. Bularǵa keyingi turǵa ótiwge ruxsat bere qoyayıq. Júdá jaqsı, bizlerge qattı unadı. Hámme oyınǵa túsip keteyin dedik. Pozitiv, bir taza bir nárseler alıp shıqqan eken balalarǵa. Endigi turda da áwmet tileymiz. Raxmet. Olay bolsa, keyingi qatnasıwshını paytaxtımız Nókisten kelip otırǵan Begısbaeva Ayziyanı ortaǵa shaqırıp qalamız. Путь бегут неуклюже пешеходы по лужам, а вода по асфальту рекой. И неясно прохожим в этот день непогожий, почему я весёлый такой. А я играю на гармошке у прохожих на виду. К сожалению, день рождения только раз в году. Прилетит друг волшебник в голубом вертолёте и бесплатно покажет кино. С днём рождения поздравит и, наверно, оставит мне подарок 500 эскимо. А я играю на гармошке у прохожих на виду. К сожалению, день рождения только раз в году. К сожалению, день рождения. А я играю на гармошке у прохожих на виду. К сожалению, день рождения только раз в году. К сожалению, день рождения только раз в году. Ortamızda Begısbaeva Ayziyaǵa qol shapalaqlarıńız, húrmetli doslar. Bizlerdiń balalıq waqtımızda júdá hám jaqsı kóretin bizlerdiń multfilmlardaǵı júdá hám jaqsı qosıqtı inam etti. Al, húrmetli bizlerdiń tóreshilerimiz, ózińizdiń qanday pikirlerińizdi bildirip ótesiz? Endi Ayziya qızımızǵa endi tonǵa túsip turıptı, qosıqtı jaqsı aytıp turıptı. Biraq tayarlıq az bolǵan, mına kórsetiwge onsha tayarlanbaǵansań, qızım. Biraq saǵan taǵı bir imkaniyat beremiz endigi turǵa ótiwge. Biraq ol jerde endi joqarıları bar, bir jaqsı bir qosıq, ustazıńmen jaqsılap tayarlanıp keleseń degen úmit penen endigi turǵa ótkizemiz. Meniń atım Ayziya. Men bul tańlawda «День рождения» degen qosıqtı ayttım, Krokodil Genanıń. Meni júriler qollap-quwatladı hám keyingi basqıshqa ótkizdi. Hámmege raxmet. Demek, jáne de bizlerdiń qatnasıwshılarımız talant shouǵa bes qalanıń biri, yaǵnıy, húrmetli doslar, Qońırat elinen kelip turǵan Tańatarov Ramazandı ortaǵa shaqırıp qalamız, húrmetli doslar. Kewlim kewlińdi shaqırar sayǵa, ıshqı otın jaqqan, ey, kózleriń qayda? Bir márgiya barday sen júrgen jayda, ármanım juldızday aǵısar saǵan. Bir márgiya barday sen júrgen jayda. ármanım juldızday aǵısar saǵan. Kúnler ótip atır, jıl-jıllap áste. Seni kórmegeli júregim qáste. Usınayın janım saǵan gúl dáste. Nelik bolsań jıldırımday asıq sen maǵan. Usınayın janım saǵan gúl dáste. Nelik bolsań jıldırımday asıq sen maǵan. Saǵan jetermeken ıshqım nalası. Tek ózińseń dártlerimniń dawası. Meni májnún etken kóziń aǵlası. Atqan tańlarımdı, ey, sarǵaytpa maǵan. Meni májnún etken kóziń aǵlası. Atqan tańlarımdı, ey, sarǵaytpa maǵan. Kúnler ótip atır, jıl-jıllap áste. Seni kórmegeli júregim qáste. Usınayın janım saǵan gúl dáste. Nelik bolsań jıldırımday asıq sen maǵan. Usınayın janım saǵan gúl dáste. Nelik bolsań jıldırımday asıq sen maǵan. Atqan tańlarımdı, ey, sarǵaytpa maǵan. Bárekella. Tańatarov Ramazanǵa qol shapalaqlarıńız, húrmetli doslar. Demek, húrmetli tóreshiler, usınday óziniń «Kewlim» atlı qosıǵın aytqan jigittiń qanday baǵalarıńızdı, pikirlerińizdi aytasız? Ramazan, usı retro qosıqlarımızdan biri Bazargúl apa Kárimovanıń, xalıq artistimiz apanıń repertuarınan saylap alǵan ekenseń, júdá jaqsı. Jaslarımız sol qosıqlardı aytıp úyrenip atqanı bizlerdi quwandırıp atırıptı. Biraq tayarlıǵıń az, Ramazan. Bizlerge taǵı bir óziń jaqsı kóretin shet el qosıqları bolsa da, mısalǵa, sonday qosıqlardan aytıp bere alasań ba? Wise men say, only fools rush in, for I have fallen in love with you. Shall I stay, or let be a sin? For I can't help falling in love with retro qosıqlarımız, этот, Andrey Bochchellidiń Can't Help qosıǵı, Ramazan, ne qıl deymen, endi jaslar shıǵıp atırsızlar, saxna mádeniyatı degen boladı bizlerde. Saxna mádeniyatın úyrenbey turıp, ustaz kórmey turıp, usınday konkurslarǵa, usınday proektlerge qatnasqanıńız júdá bizlerdi qapa qılıp atırıptı bir jaǵınan. Bir jaǵınan endi ózlerińizden kúsh tawıp, qızıǵıp kelip atırǵanlarıńızǵa úlken raxmet. Ramazan, saǵan taǵı bir shans beremen, biraq ol jerde qapa bolmaysań. Sebebi házir ustaz kórmegenseń, kópten beri qosıq aytpaǵansań, bilinip turıptı. Hawaz degen sportsmenniń kúnde shınıǵıwlar, shınıǵıw islegendey bolıp, hawaz degendi kúnde ne qılıp turmasań, sazlap, hawaz otırıp qaladı. Kópten beri qosıq aytpaǵansań, saxnaǵa shıqpaǵansań. Biraq burın jaqsı talantlı bala ediń, soǵan esap endi saǵan bir ne beremiz, imkaniyat, ekinshi turǵa. Ekinshi turǵa. Qol shapalaqlarıńız bolsın, qurbanlı doslar, Tańatarov Ramazan. Endi usınday ustazlarımız, el tanıytın, bárshemiz biletin, húrmetli biziń tóreshilerdiń aldında qosıq aytıw, óz talantın kórsetiw ańsat emes, húrmetli doslar. Al, endi jáne bir bizlerdiń usı talant shouımızda jáne bir húrmetli qatnasıwshımız ortamızda Mámbetkarimov Ómirbek, húrmetli doslar, Kegeyli rayonınan. Qáne, marhamat. Seniń sol bir sulıw kózińde kórdim-aw búgin bir qızdan. Seniń ay kibi júzińde kórdim ǵoy kóldegi juldızdan. Seniń sol bir erke nazıńdı kórdim ǵoy kóldegi tolqında. Tıńlasa seniń sazıńdı, sel bolıp jawar boldım ba? Kórinbey kettiń qaylarǵa, ózgeden baxıt taptıń ba? Tańlar aǵarıp atqanda, sen meni oylap jattıń ba? Ay júzer tınıq aspanda, sendey sulıwdı saǵınıp. Juldızlar sáwle shashqanda, esleymen seni qamıǵıp. Dalamnıń sulıw gúliseń, ármanım meniń altınım. Muń basıp qalmasın kúlisiń, esleymen seni hár kúni. Seniń sol bir erke nazıńdı kórdim ǵoy kóktegi juldızdan. Tıńlasa seniń sazıńdı, sel bolıp jawar boldım ba? Kórinbey kettiń qaylarǵa, ózgeden baxıt taptıń ba? Tańlar aǵa Ay júzer tınıq aspanda, sendey sulıwdı saǵınıp. Juldızlar sáwle shashqanda, esleymen seni qamıǵıp. Sendey sulıwdı saǵınıp. Mámbet Karimov, Ómirbekke qol shapalaqlar. Ustazlarımız, húrmetli tóreshiler, ózlerińizdiń bahalarıńız. Endi Bahadır Razımbetovtıń qosıǵı ǵoy, ya, bul. Endi kóp jaslarımız so házirgi qosıqshılarǵa qızıǵıp, solardıń repertuarınan alıp kelip atırıptı. Bahadır Razımbetovtıń qosıǵı shıǵar deymen, á? Bahadır Razımbetovtıń repertuarı. Ómirbek, dawısıń jaqsı, biraq ne qıl desem boladı? Mına saxna mádeniyatı dep aytıp atırmız ǵoy qayta-qayta. Endigi turda, Quda qálese, bir jaqsı bolıp shıǵıwıńa imkaniyat berip atırmız. Oylaymız, jaqsı bir qosıq tayarlap keleseń dep. Hawazıńa hámme hawaz jaqsı dep atırıptı. Sol hawazıńnan paydalanıp, ele de ózińniń ústińnen islewiń kerek. Saǵan tek bir shans beremen taǵı. Yaqshı, raxmet. Áwmet. Saw bolıń. Óziniń dawısı menen ustazlarımızdıń kewlinen shıqtı. Húrmetli doslar, jáne bir márte imkaniyat esiklerin inam etti. Demek, húrmetli doslar, jáne bir qatnasıwshımız búgingi talant shouımızda Xojeli elinen kelip otırǵan Ómirbaev Quwanıshtı ortaǵa mirát etemiz, húrmetli doslar. Ne daǵı, jaz quyashı jaynap turǵan shaǵlarda Qaratawdıń qabaǵında ton qalmas. Opalı dos seni kórgen waqlarda kózde qayǵı, kókirekte muń qalmas, muń qalmas. Dáwran atı minip kelse náwbeti, el súygen jigittiń tasar dáwleti. Insannıń insanǵa artsa húrmeti, gúl shańlarda ashılmayın gúl qalmas, gúl qalmas. Aw, iyilgen daraqta mol bolar miywa, aw, peyli keń jigitke keń bolar dúnya. Kewliń seniń shalqıp aqqan bir dárya, tar áyleseń sol dáryada suw qalmas, suw qalmas. Aw, el isine yoshlandırsa zamanıń, jarasıqlı bolar súrgen dáwranıń. Doslarsız payanı bolmas yar seniń, dúnyanıń. Hesh kim oǵan ekew tuwıp bir qalmas. Aw, tuwıp bir qalmas. Qol shapalaqlarıńız, Ómirbaev Quwanısh. Al, ustazlarımız, húrmetli Maqset. Ustazdan endi báribir tálim alıp, bulardıń уже shkolası bar. Bul keyingi turǵa bul bala ótedi bul. Biraq aldımızda ele basqa da baqsılar bar. Olardan kóremiz ele. Biraq endigi turda bir basqa nárseni sizden kútip qalaman. Dawısıń bar, jaqsı, sazıń dúzew. Bunnan hám bir jaqsı bir namalardı endigi nede tıńlawǵa háreket eteyik, bola ma? Endi shkolań bar, báribir ustaz kórgen ekenseń. Shertkenlerińnen уже belgili bolıp turıptı. Men keyingi turǵa ótkerdim seni. Al endi, húrmetli doslar, qol shapalaqlarıńızdı ayamay otıramız. Nege desek, ortamızda Big Dans toparı, ortamızda húrmetli sol topardıń qızları Amanbaeva Aynura, Marqabaeva Aysulıw, Toqtarbaeva Mehriyban, Sultanova Áseliya jáne de Qıdırbaeva Aysánemlerdi ortamızǵa mirát etemiz, ózleriniń ájayıp talantların kórsetip ótedi. Qol shapalaqlarıńız! Big Dance! Saw bolıńızlar. Ustazlarımız, ózlerińizdiń bahalarıńızdı berip ótseńizler. Assalawma áleykum hámmege. Xoreografiya sonday keń rawajlanıp ketken. Minekey, jaslarımız usınday zamanagóy nege de, jańa stilge de qızıǵadı, júdá jaqsı. Minekey, bunıń barlıǵı awızbirshiliktiń tásiri astında islengen saxnalıq dóretpe bar, saxna libası bar, minekey. Bárekella, qızlar, keyingi turǵa ótesiz. Saw bolıń. Talant shou saxnasında ortadan Nókis rayonınan kelip otırǵan Qoydıbaev Islambekti ortamızǵa mirát etemiz, húrmetli doslar. Qol shapalaqlarıńız benen. Qoylıbaev Islambekke qol shapalaqlarıńız, húrmetli doslar. Durıs háreket etip atırsań. Eń basında shıqqannan baslap muzıkaǵa túspey qaldıń, óziń sezip atırǵan shıǵarsań, ya, balam? Bunı kim tayarladı saǵan? Ya. Kim tayarlap berdi? Ózim. Óziń? Óziń bolmaydı ǵoy, balam. Bılay, ustazım. Ne? Negizi ustaz kórgen jaqsı boladı. Shashtı alıw kerek, ya, xoreografiyada. Kózge túsip turıwǵa bolmaydı. Saxna mádeniyatı bar, jańa ustazlarımız hám aytıp atırıptı. Jáne bul kópshilik oynaytuǵın saxnalıq dóretpe, úlken saxnalıq dóretpe, kópshilik. Sen bir óziń oynap atırsań, ya? Bul da seniń bir minus jaǵıń da. Ustaz, bul insandı shákirtlikke alsa, demek, bul insannan Yaq, bul keleshegi parlaq. Keleshekte, Quda qálese, ustazǵa barıwıńız kerek, Islambek, keleshekte. Men Islambekke bir shans bermekshimen. Imkaniyat. Imkaniyat bermekshimen. Islambek, Quda qálese, endigi turda ustazǵa barıp, ózi tayarlanıp, jeke tanısın qoyıp, saxna dóretpesin qoyıp keledi degen úmittemiz. Saxna mádeniyatın hám umıtpa, balam, yaqshı ma? Qol shapalaqlarıńız, húrmetli doslar. Tell me something, girl. Jigitlerdiń kewlin báhár ay jaz etken. Qanǵa mala qoydıń, perzentim. Впереди заводи гроза за окном. گویا یرور نمایان آیتیگ رسیده خانه. Dan tortib to'qqizga qadar. Sen muzıkalnıy shkolda oqıysań ba? Yaq. Endi muzıkalnıy shkolǵa barıwıń kerek eken, ustaz kóriwiń kerek eken, yaqshı ma? Endigi jılǵa seni kútip qalamız, Ilhambek. Endigi turǵa ótiwge men ótkerdim, keyingi turǵa. Biraq keyingi turda Lala qızǵaldaq, lala qızǵaldaq. Jigit oyını degen ayaq oyın oynap berip, keyingi basqıshqa óttim. Mine, Paraxatjan, bárshe talantlardı sınaqtan ótkerdik. Bizlerdiń el tanıytın bárshe ustazlarımız, húrmetli tóreshiler hadalıy bahaların berdi degen úmittemiz. Durıs aytasız, Axmetjan, men sol saxna artında intervyulardı kórip otırǵan waqıtta sol qatnasıwshılardıń emociyasın kórip, olardıń búgingi tańlawdan alǵan bahaların kórip, mende sonday tásirler boldı. Demek, búgingi tańlaw júdá hám jaqsı ótti degen úmittemiz. Álbette, saxnada da óziniń sezimlerin jasıra almay jılap jibergenler hám boldı. Jáne de úyine kúlip qaytqanlar da boldı. Demek, biz jaqsı talantlardı saxnaǵa alıp shıǵıp atırmız. Jáne de 1-aprel sánesine deyin arzalardı qabıl etiwdi dawam etemiz. Usı orında jáne bir márte esletip ótemiz. Tańlawımızda qáwenderlik etiwdi qálewshi isbilermenlerdi birge islesiwge shaqırıp qalamız. Talantlı jaslardı qollap-quwatlaw siz benen, mine, bizdiń wazıypamız. Álbette. Qaraqalpaqstan telekanalı Talant shou televiziyalıq tańlawında sizdi kútip qalamız.